Huri rawa ake anō ki ngā pūrongo kua tapaina ki te ingoa Te Hoka ki Te Matatini. Hei te rā nei ka mokopeke atu tātou ki te rohe o Waikato, Tainui, otirā, ki te kapa i tuarima i tā rātou whakataetae ā-rohe, arā, ki te Kāheru Matarau a Hauā. Ko te hunga o tēnei kapa he uri nō Ngāti Hauā. He tuatahitanga tēnei mō rātou ki Te Matatini, nō reira e ihiihi katoa ana ki te haere atu ki Heretaunga. Ko te matū o ā rātou mahi ka kawea e rātou ki runga i te atamira, ko te kotahitanga i raro i te mana motuhake. Ko mātou Te Rōpū Kapa Haka o Te Kāheru Matarau a Hāua, ā, e whakatinana ana i ngā mātāpono o tō mātou iwi, ā, me tō mātou tupuna a Wiremu Tamehana, ā, nō roto o Waikato, nō Tainui waka. He rōpū whānau tēnei, ā, ko te rerekētanga pea o ētahi atu, ā, ka whakapapa nei ia kaihaka ki roto i a Ngāti Haua. Nō reira mēnā kua kore koe e mārena, kua kore he toto e uru nei i roto i tō mātou whakapapa a Ngāti Haua, ā, kua kore e tino whakaae kia tū mai koe ki tō mātou taha. Nō reira, koinā pea, i ia, ia kaihaka kua tūhono nei ki te iwi o Ngāti Haua. He ata ki ahau i te rangi. Ko te ora. Kua āhua roa mātou e whakaharatau ana, ā, e whakariterite ana mō te. Mō tēnei tō mātou wā tuatahi ki Te Matatini, heoi anō pai, tino pai ngā mahi, ahakoa kāre e tokomaha e tae mai ana ki te noho, heoi anō koina te āhua o te, o te ao. E ara noa atu ērā piki me ngā heke o ēnā marae, o ēnā iwi, o ēnā hapū, engari he painga, he kōnga ngākau, he kaupapa kei mua i te aroaro, ko te mea nui kia whakakotahi nei te whakaaro, Kia hoe i te waka, kia eke. Ko tā mātou kaupapa e kawe atu ana ki Te Matatini, ki a Ngāti Kahungunu, ko te kotahitanga. I kōhure ake te whakaaro o te kāheru matarau a Haua i te whakatau ki a Wiremu Tamehana e kī ana ka mahi te kāheru matarau. Nō ngā wā o te raupatu, ko tāna he whakakotahi i ngā iwi, ā, kia, kia ea ai ngā mate, ā, otirā, ā, kia tū i raro i te kaupapa o te mana motuhake. Nā reira, ko tā mātou upane me kī, ko te mana motuhake, ko te kotahitanga. Oh, kei te ako tonu, ā, mea, he nui ngā mea tauhou ki tā ngā mahi i ngā whakataetae ā-rohe, kua nui ngā mea kāre hoki mai, ā, tērā o ngā taumahatanga o ngā pakatihi pea, engari, ā, kua hoki mai ētehi o ngā mea hou, ā, kua ū mai ētehi o ngā, ngā whānau i roto i tēnā o ngā marae, nō reira ki ētehi, he hou tēnei o ngā momo tū, engari e harikoa ana te ngākau, Ka kua whakakotahi mai i raro i te manaakitanga o Ngāti Hauā. Nō mātou te maringa nui ki te whai wāhi atu, he mea nui tēnei. Ehake i te mea he mea taka noa mai i te rangi te uru atu ki Te Matatini, nō reira ko tā mātou he whakatinana i tēnei tūranga i riro mai ki a mātou i te tau tonu nei.